hikmah yang terakhir yaitu hikmah yang ke-100. Nah, katanya mata awhashaka min khalqihi fa'lam annahu yuridu an yaftaha laka babal unsi bihi. Mata awhashaka min khalqihi fa'lam annahu yuridu an yaftaha laka babal unsi bihi. Bila Allah menyebabkan kamu itu atau menjadikan kamu kurang selesa bersama dengan makhluk, maka ketahuilah bahwasanya Allah menghendaki untuk membuka untuk kamu pintu keselesaan. Bila Allah menjadikan kamu kurang selesa bergaul dengan makhluk, ketahuilah kalau Allah sedang membuka untuk kamu pintu keselesaan bersama dengan Allah. Yani manusia dalam hidup ini adalah makhluk bersosial. Yani manusia tidak boleh lepas daripada hidup bersama dengan manusia yang lain. Dan keselesaannya biasanya dengan manusia. Tidak ada manusia selesa dengan binatang atau selesa dengan jin, kecuali orang-orang yang pelik. Tapi sama jenisnya dia akan merasa selesa. Akan tetapi keselesaan ini ada peringkatnya. Keselesaan sesama manusia adalah standar atau fitrah. Karena itu adalah yang diciptakan oleh Allah untuk manusia memiliki sifat bersosial. Akan tetapi di situ ada keselesaan yang perlu untuk di-create, untuk dibuat, untuk dicipta, untuk kita mencarinya, yaitu keselesaan bersama dengan Allah. Keselesaan sesama manusia normal. Setiap orang akan merasa selesa dengan sejenisnya. Tapi keselesaan dengan Allah kita kena mesti usaha. Perbezaannya adalah kalau seseorang mendapati keselesaan bersama dengan Allah, akan terjejas keselesaannya dengan manusia, karena keselesaan bersama dengan Allah jauh lebih indah berbandingkan keselesaan dengan manusia. Karena dalam kehidupan bersama dengan manusia yang dicari adalah selesa. Bila ada yang lebih selesa, maka kita akan cari yang lebih selesa. Kita berkawan dengan A, kita berkawan dengan B. Sama-sama kita berkawan, tapi dengan B kita lebih selesa. Mana kita akan bersama dengan B lah. Kita jumpa dengan yang lain, kita justru lebih selesa dengan dia, maka kita akan pilih dengan orang yang lebih kita selesa. Bila ini perbandingan antara makhluk sahaja, kita memilih keselesaan dalam bergaul, sama juga kalau ada keselesaan dalam pergaulan itu dengan Allah yang jauh lebih selesa dengan makhluk, maka dia tak akan dahulukan keselesaan bersama dengan makhluk berbandingkan keselesaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu dikatakan man ista'nasa billah lam yasta'nis bi ghairihi. Orang yang merasa selesa dengan Allah tak akan selesa dengan selainnya, karena keselesaan dengan Allah tidak ada tandingannya. Walihada kata orang yang mendapatkan keselesaan bersama dengan Allah, dia cerita, katanya yang paling susah bagi aku ini setiap hari kalau fajar terbit. Apa pasal fajar terbit bikin susah? Karena kalau fajar terbit dah mula yang lain akan bangun, akan teraksi, nak pergi kerja, nak pergi berniaga dan bergaul dengan manusia. Sebelum fajar terbit dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman. Di waktu malam dia sujud, di waktu malam dia qiyam. Seronok dengan Allah Subhanahu wa taala. Katanya andailah fajar matahari tak terbit, andailah malam tu berterusan, gal tak ada yang bikin aku susah kecuali terbitnya fajar. Ini dia rasa. Orang lain mengatakan apa orang ini pelik lah, takkan dia tak pergi kerja. Orang minum kopi dengan orang minum sirap rasanya beza. Orang tak boleh kondem minum kopi. Nah apa awak ini sedap kopi kata orang sirap ini, aku minum sirap lebih sedap. Nah, kalau kopi dengan kopi dibandingkan wajar, kalau kopi dibandingkan dengan sirap tak kena, lain rasa. Macam tu juga orang yang dia berada dalam uns billah, keselesaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala tak dapat dibayangkan kecuali orang itu rasa sendiri.
Saya kalau dihidangkan teh di sini saya minum, saya beritahu sedaplah teh ini. Antum semua tak tahu apa rasanya, hanya dengar sedap saja yang rasa saya. Tapi kalau rasa, betul lah sedap. Macam tu juga orang-orang yang qiyamul lail, ketika dia mendapatkan nikmatnya qiyamul lail, dia kata andailah fajar tak terbit. Katanya demikian. Kalau Sayyidina Musa alaihissalam bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala, jam berapa sekarang? Nabi Musa bermunajat dengan Allah. Katanya, wahai Musa, ma tilka biyaminik? Wahai Musa, apa yang ada di tangan kananmu? Kata Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa menjawab, tilka asaya atawakka'u 'alaiha wa ahushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ya Allah, ini adalah tongkat saya. Saya gunakan tongkat ini untuk saya bersandar. Dan saya gunakan tongkat ini untuk saya halau kambing-kambing saya. Dan saya ada keperluan-keperluan yang lain dengan tongkat ini. Kata ahli tafsir, ini Nabi Musa nak ajar Allah ke? Nak bagi tahu kepada Allah apa fungsi tongkat tu? Yang cipta tongkat tu siapa? Yang bagi tongkat tu siapa? Untuk apa Nabi Musa explain kepada Allah yang cipta tongkat itu juga untuk Nabi Musa? Di sini Nabi Musa bukan explain kepada Allah karena Allah Maha tahu, tapi Nabi Musa seronok bercakap dengan Allah, dipanjangkan percakapan itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau jumpa orang besar, ya kan, ada peluang kita bercakap, macam dia tak bagi ruang untuk bercakap, kita je nak bercakap. Pasal kita seronok. Tanya apa kabar 4-5 kali. Pasal seronok kita bercakap dengan dia. Keseronokan tu yang dimaksudkan dalam hal ini, ketika seorang seronok dengan Allah, dia akan banyak bermunajat dengan Allah dan kurang seronok dengan yang lainnya. Man ista'nas billah la yasta'nis bi ghairih. Demikian kata Imam Ibn Athaillah, bila Allah menjadikan kamu itu kurang selesa dengan makhluk, ketahuilah kalau Allah sedang membuka untuk kamu pintu keselesaan bersama dengan Allah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita keselesaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala dan diberikan istiqamah untuk diberi selesa dan nyaman ketika berdoa, ketika bermunajat, ketika sholat, ketika beribadah kepada Allah. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.